Neden beni katım? Aa, bu da işte nasıl yapışmış. Arkadaş, bir tane arkadaşım ya da onun adı İbo ya. Şimdi karakterlerimi göstereceğim. Bu Frank. Dur. Baksanıza şey var. Şurada Poco, başka bir Poco. Bu da Spike. Bunda kim var? Ablamda var. Ablam da doğru söylüyorum. Bu bizde yok. Yani yok. Ne olacak ki? Bizde bunun yenisi mi var? Burada Frank var. Baksanıza. Bak. Burada bu. Gördünüz. Burada da aynısı. Burada Bruce'un yukarıda gözüküyor. Bu da başkası. Yani Spike da böyle şey koymuş. Yani güzeldi değil mi arkadaşlar? Bye bye.